Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú báiyaindóttu mocora saiyum ar mocora loiyum. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zeduggúne niki video saibá, íinottú fottí zonottún aziya ekkán añára Ruáingar kúci hon torika loiyóre bair óibo de, ar hon torika goillé añára Ruáingar kúci tákibo, ferecani táibo. Yiánor mazé aziya aññí báiyaindóttu ekkán mocora hísafe saiyum. Tóile hon hotágan bóli hoilé foóila cúrut, foóila cúrut zuronor mazé hon hotáttun cúru goijjúm hoilé, eçé social mediar mazé kessú dondo solér. Añára ki social mediar mazé dondo ibá ek báiyore ek báiye attack goríyore fúrai faijjúm, ar ki no faijjúm? Ek lomboror sual. Dui lomboror mazé añárattún fathi fúna zadde sairgúa. Sairgúa fathi fúna zar, éçe becíbak nam luwa za manúicor mukót, becbak ek lomboror mazé ARSAr nam luwa za, dui lomboror mazé ARSUr nam luwa za, tin lomboror mazé Nobi Sinnar ibá nam luwa za. Tóile sair lomboror mazé zibá niki féñza mas asé hór, féñza mas ibár nam luwa za. Toi aññí éçe bútore éçe kessú kessú fathir bútottún. Ehón toó Arkanor zobinor mazé beggúne ham gorér hoódde fúnir, ekkána ekkána. Honó sair zagar mazé sair zon tíaiyóre ham gorér né yían sair duwa. Onorá zudi báiyainde zudi yían zudi ehsas gorí faródde zudi óile, buzí faródde zudi óile, onorá kessú yíanor mazé ódode oinno thaimor mazé endilla niki buzái do, endilla buzái diba deri. Ehón e Mog bagir fúañti ódode mili zuliyóre e Ruáingar mujahéd ó dahá za, iín mujahéd honnúa? Ibá fathi honnúa? Aññí onorá ziín niki añár viewer ókkol asó, iínottú ekkán aññí sual hísafe, aññí no buzídde yíanolla bóli, aññí buzíbolla kucíc gorídde. Añáttu ferecani lagedde hétolla. Ehón Mog loiyóre, e Ruáinga musolman loiyóre, miliyóre, ódode Ruáinga koumoré maredde, endilla dahá zar. Endilla dahá gile, ibá hon fathi? Kiyé hoité ARSUr fathi hoó, kiyé hoité Nobi Sinnar fathi hoó, kiyé hoité Islami Mahaz fathi hoó, endilla endilla goríyóre hoór. Tóile éçe bútore fathi ibá honnúa? Yián kiyal gorí. Éçe ódode ziín niki Mogor terrorist fathi ókkol, fathi asé, íinor fúañti moredde éçe, ódode añár koum ó zargói mori Mogor fúañti. Ar ítara Mogor fúañti zudi zaiyóre zudi, Mogor fúañti, Mogor e faáñr mazé tíaiyóre zudi larái gorí zudi moredde zudi óile, ítara honó cóhid óibo né? Ítara honó duniyair uore akérotor mazé cánti faibo né? Ítara Mogor fúañti, Yahudi ókkolor fúañti, añárar ducmon ókkolor fúañti, ítara ki? Keén gorédde? Ítara ki goittó saádde? Yián onoráttu zainto sair. Ar ARSUr bútore, ARSUr namor uore houwa fathi zoma óiye. Bangladecor muhajir kemot ehón ebbere nahók Ruáingga koumor kessú basá basá fuain ítara dóri dóri mari féler. Tóile Arkanor zobinot tó ódode añárar ducmon loiyóre mukabela gorér. Ehón aññí yiánor mazé zainto saidde, iín hontara? Yar age eggúa foóila cúrur mazé onorá maáni foóila cúru hoilé endila cúru, 25 Ogosor mazé rifuzi zaiyóre añárar koum ízorot ói baade, éçe eggúa dondo soillé dé Bangladecór muhájir kemot. Ene dóri dóri Asimbit dinor mazé dui sair zon, ezzon dui zon, ezzon dui zon dóri dóri loi zaiyóre añzai féler. Ene barbar leftinor gañtor mazé golai féler. Iín barbar ARSA-ye gorér eén hoói baza dito. ARSA-ye gorédde, ARSA-ye gorédde, ARSA-ye gorédde eén hoói baza dito. Alekine gorédde eén hoói. Yá ehón manúic zibá niki mari féler, íba RSO-ye mari féler. Manúic zibá mari féler, íba RSO-ye mari féler. Gór ekkán dhahaiti goillé RSO-ye gorér. Cúna sañdi hári loi gilé goi RSO-ye gorér, ódode nam loiyóre. Tóile e mamla yián, ibá RSO tim honnúa? Ibá RSO tim honnúa? ARSA-r fíçor uore tuli dil de, íbayó lasottú átái utái aníyore lot faiyé de, zibá niki féñza mas asé, féñza mas bóle, féñza masor ziín niki dula dhala asé iín, ziín niki féñza masor moi murubbi ókkol asé, muruddoi ókkol asé, iín dec bidecor mazé gúrer, thiañ tuler, uitarare kemot diyóre manúic kótom gorábar. Iín fíçorore, ARSA-r fíçorore diyóre, ARSA-re Alikinore kótom goríbolla e foijjonto felain edde program loiyóre accíl. Ehón zibá niki gorér, úde RSO, úde RSO-ye zulúm gorér, RSO-re de boóut doro doro goríyore hotábattára hoiyí, mondo cóndo hotá hoóir, yián ki sóiyi ór náki noór? Yiánor ekkána goríyore decide goríbolla bóli aññí onorár muúntu yiánor ekkán mocora saidde. Aññí oinno hotá hoóidde noó. Toi yián, iín hontú ódde? Iín kiyólla? Ebar RSO-r mujahéd ó Arkanor zobinot góliyóre Mog adde Bormá loiyóre larái gorédde hoódde yíano añára fúnir. Añára yíano fúnir. Fúnile sogé noó dekí, hane fúniddi. Larái goillé bála hotá, bicí kúcir hotá, yiánor mazé accept gorí. Toi RSO-r mujahéde zodi Arkanor zobinor mazé zodi koumolla bóli ducmon loi mukabela gorér hoilé ódode, tóile abar e faáñrottún koumor hókolla mukabela goillé, e faáñrottún, Bangladecór e faáñrottún abar Ruáingga koumoré zodi basá basá fuain zodi hótom gorí féler hoilé, ódode RSO en hoilé, toi yiánor mazé hoikká gorí, hondila gorí buzítam, hon torika loiyóre hotábattára hoitám, tarare ki gail di hoitám, ki dua gorí hoitám, ki nosiyót gorí hoitám, hondila torika loiyóre hotá hoilé óibo de. Toi yiánor mazé añáttun ekkán báfa sinta loiyóre, aññí yián báfidde bout dinor. E hotágan India ói tulibálla. E manúic ín honnín, Bangladecór kemot ziín niki ene sáti dháçor nan giya hodin loi loiyóre endila kemor mazé zulúm ottisar ókkol gorér, marer, haçer, iín honnún manúic? Onorá ekkána goríyore iín ekkána sek gorí saiba bóli acá gorír. Tóile yar baade zaiyóre Arkanor zobinor mazé zibá niki añárar RSO-r mujahéd ódode Arkanor zobinor mazé Mog Bormá loiyóre maramari gorér hoór, yían bilkúl aijjó foijjonto sóge no dekí, hane fúnir. Éçe zodi taakid gorí sailé, éçe yó ódode sóigán no fair. Ódode sóigán no fair, ekkán fúnir, zibá niki ARSA asé, íba ódode thíke Arkanor zobinor mazé zeddúr gorá forer, eddúr gorédde yían dahá zar, hane fúniró. Ar ítarar babute kessú hotá fusár loileyó, ódode endilla gorí hoói aiyé. Ehón koum konfiyusot foijjé foijjé, añára uddúa konfiyusot fori giyói. Kessú kessú sosiyal midiyar mazé hotá hoóidde báiyain uddúa konfiyusot fori giyói. Hotá buzí faijjó niya? Toi yíanottún ekkán afsús lagedé hotá óiye. Yíantu añárar uggúa bái ódode mari félaiyé. Bangladecór mazé dabai goríbolla zadde. Éçe ódode RSO ye dóri mari félaiyé yían hoór. Tóile RSO r fiçór uore yíano. RSO ye zodi oçéyo zodi bála ham goillé, Bangladecór kemore éça hottó kiyólla bura ham goittó, aññí yíanoré beci bafa sinta gorí. Onorá hoóikka bafodde hoói no fariyá. Te yíanolla bóli aññí onoráttun Allar waste ekkán mocora sair, añára zodi endilla zodi tákile, ek báiyoré ek báiye kúni gorát tákile, ek báiyoré ek báiye ducmoni gorát tákile, añára ki cánti faiyúm? Náki aró ocánti baribóu? Yián onoráttu saidde. Zodi añára zodi báiye báiye ebbere ekku fúañti ham nogoilleyó, báiyere báiye zodi ethék nogoillé, tor ham tui gorgói bái. Dóro ek bafor mazé sairgúa fua asé, sairgúa fuaye sairgán ham goré. Uggúaye moloigiri goré, ar uggúaye mastorgiri goré, ar uggúaye dhaktorgiri goré, ar uggúaye ailla cáca ham goré. Sairgúaye sair dhoilla ham goré, honó ek báiyere ek báiye eén no hoódde, tui yían ká gorór, eén no hoór. Tóile añára zodi femili membaror bútore zodi údi yían báfile, añára ze báiye ziyán goríbou gorók goi, hókkororé sóiyororé goillé óiye, añára ek báiyere ek báiye hóti nogoijjúm, ek báiyolla ek báiye ducmona ducmoni nogoijjúm. Yían zodi dilot táile añára ki cánti faiyúm? Náki yían nogoríyoré zodi añára ek báiyere ek báiye zodi ethék goillé, yían añára cánti faiyúm de? Yían aññí onoráttu ekkán mocora sair, onorá yíanor babute ekkán mocora lamai diba buli aññí acá gorír. Ar yár baade aññí duwá thimottún ekkán juab sailam. Óine no, añára konfiyusot así de tolla. Ruáingga koum ehón konfiyusot así né nái? Así. Yíanolla bóli aññí duwá thimottún ekkán tarár bútottún ziín niki koume siné de murubbi ókkol asé, ítarattún ekkán abas sailam. Tará zodi abas íin zodi dile aró sáf goríyoré ói zargói, rasta kiliyar sáf ói zargói. Ar Ruáingga koumottún yián no lagibó de, ó añára ze decót así, e decór mazé añárattún endilla fiça hái hái, lati hái hái, añárattú tái zagói foribó wala, yián añárattú ar dilot no táibo. Ehón hoikká goillé añára cánti faiyum de yián añára nize yó no zani. Aññí buzídde, añárar báiyainde zodi murubbi ókkole duwá thimottú zodi ekkán ekkán zodi abas zodi koumor muúntu zodi félai dedde zodi óile, yiánor mazé fura koum ettefak ettehátor mazé ai zaibói. Úde duwá thimor maincé, duwá thimor duwá murubbiye zodi endilla zodi fura Arkanor bútore tíyaiyóre duiyán zodi mesej lamadde zodi óile, añára fura koum ettefakor mazé, ettefakor rastar mazé aái zaigói faijjum. Baár decór mazé ziín niki muribbiana gorér, iín no. Iíne honó halotor mazé kessú gorí nofaribó. Honó halotot. Kiyá? Ítara mujahidor zimmadar noó de tolla. Mujahidor lidar noó de tolla. Hamasor lidar, Allaye tañre jonnotor Ferdusor mazé zaga gorouk. Íbare ducmon ókkole cóhid goijjé de yíanolla buli fura duniyai tholtholar. Ehón añárar Ruáingga koumor nam diyóre ziín niki muribbiana gorér, yar age uggúa mori giyé goi, Okaruddin. Íba moijjé de hondila deikkó to. Íba moijjé de yó hondila hálot giyói. Endila, endila ya. Toó zodi mujahidor lidar zodi óito, hondila óito, duniyai tholtholaito. Duniyai tholtholaito. Yá yó aññí hotá uñyán hoiyí de, ziín niki lidar kualaiba, tuáñra beggún mujahidor lidar kualo. Din duniyai duni jahanor mazé tuáñrar ijjot, ehteram, cánti, kamiyabi tuáñrare sári mikkátu dibo. Tuáñrattú ar ham gorá noforibó. Allaye tuáñrare, tuáñrar rizikore yó sári mikkátu fárek gorí dibo. Tuáñrar zorulotore yó Allaye sári mikkátu zorulotore fura gorí dibo. Edin duraduri gorá noforibó. Zodi e Ruáingga koum, 40 lak koumor cánti zodi tuáñra zodi soódde zodi óile, tuáñrare Allaye hámaka hámaka kamiyab goríbo. Yá tuáñra zodi ose kúdo nogorók, duniyairottú zoór goidé zodi óile, tuáñralla hañdoiya nái, rañdoiya nái, fatiya doiya nái. Tuáñrar beçi fuainde tuáñralla fatiya nogoráibo. Kiyólla? Gom giyós goi. Fura koume galali goijjé dé. Añáráre uddá no, isar bisar no raké, tolla bóli. Eén hoiyé. Hotá buijjó né báiyain? Acá gorí de onorá iín zodi dilor mazé ané ódde zodi óile, iín zodi buzó ódde zodi óile, onorá ek lombor onorá kamiyab táiba. Acá gorí de onorá kamiyab táibolla ham goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe.